Nyoe pembicaraan geutanyoe nyoe bisa-bisa saja, sipak pula lam droe lom. Jadi, bingong cit ureueng deungoe. Memang pemahaman nyoe han bingong, Ayah. Nyoe han bingong geutanyoe. Nyoe han bingong, karena nyoe ilmu. Nyoe lah nyang seubeuna jih. Nyoe ilmu, Ayah, ho. Betul. Nyoe nyang tapeugah nyoe ilmu. Nyoe han bingong ureueng ketika mampu menyerap peue nyang kamoe sampaikan nyoe, mampu taserap nyoe, nyoe cukup penting nyoe, Ayah. Nyoe nyang tasampaikan nyoe cukup penting nyoe. Nyoe keuh nyang paling vital. Mungkin kadang ureueng-ureueng nyang lam room lagèe nyoe mungkin ya mengerti akan kita bicarakan. Tapi, seubalik jih ureueng-ureueng nyang hana mengerti nyang kita bicarakan, berarti berpikir lain. Kenapa kon tapeugah geutanyoe uroe nyoe ingin tapeusaho partai, tapi ateueh diasumsi di masyarakat, berarti ata awaknyan peugah nyoe lak meusaho pih mungkin keujadian jih lagèe geupeugah uroe nyoe. Maka jih, geutanyoe payah tapeugah ke depan, meunyoe asumsi lagèe nyan kan. Artinya dengan hal-hal tapeugah lagèe nyoe, Ayah, nyoe adalah pemahaman politik ka jeuet dipahami lé rakyat. Oh, meunoe goe fungsi dewan. Oh, meunoe goe harôh kupiléh ureueng. Oh, meunoe goe harôh dipeubuet idéh. Nyoe jih. Ya, ban. Tapeuduek bak duek droe fungsi dewan. Bèk meucaplok-caplok. Ketika ka duek bak fungsi droe nyan, semua apa yang dicita-citakan nyan ka jalan. Cuma kan jinoe nyang takalon, ya memang lagèe-lagèe tapeugah bunoe. Jinoe, dewan, dalam membuat kanun nyan, dalam membuat undang-undang nyan, kiban cara diperah utak, membuat undang-undang yang demi kepentingan rakyat. Nyang takalon-takalon jinoe, kan lagèe nyan. Meunan cit pada pengaturan anggaran. Anggaran nyang hana muphom-muphom ka disalurkan kepada lembaga parsial, maksud, nyang lagèe tangieng, dana otsus. Ka ibloe moto jih. Jadi, nyan hana perlawanan-perlawanan. Tapeugöt geudong, iya, jih, han jeuet nyan. Dana otsus saja. Tetapi kan karena hana mengerti kan ka ipeujeuet lé awaknyan. Kan hana muphom. Makanya pertanyaan Bang MDA bunoe keu Bang Dipa. Pabila kan juga tanya Bang Dipa, Bang AMD bunoe lagèe nyan. Karena bèk sampai sidroe-droe ureueng nyang jeuet keu caleg singoh nyang jeuet keu anggota dewan nyoe, bèk sampai dipeto di ulèe-ulèe jih. Maka jih geutanyoe bunoe, karena pakon meunyoe bicara lagèe nyoe le takalon memang. Walaupun memang lagèe Bang Adipa peugah memang geutanyoe taék caleg deungon karena Allah, tabuet deungon karena Allah. Tapi meunyoe meuseu singoh troh keunan, apabila geutanyoe beubicara sendiri sinan, sama cit lagèe tati éh lam kulah. Éh habéh deungoe bintang, karena pakon? Le tekanan-tekanan dari pihak ulèe-ulèe jih. Tapi apabila bersatu geutanyoe nyoe, sama-sama mendukung, untuk menjaga Aceh ke depan yang lebih baik, meuseuntoh Bang Adipa bersuara yang baik, lôn ikut serta mendukung lam parlemen, mungkin saja. Tapi meunyoe memang untuk sidroe ureueng nyang peugah haba, 15 droe ureueng nyang im, mungkin han berjalan. Makanya uroe nyoe geutanyoe peureulèe, istilah kejujuran, kejujuran, ureueng-ureueng nyang bak partai nyoe dan beuramé ileumèe. Beuramé. Supaya ada na ileumèe sama-sama untuk geubincang masalah Aceh ukeue na pengawasan. Meuhan, tapeugah uroe nyoe lagèe Bang Ding peugah, bisa saja terjadi. Jadi kepercayaan masyarakat tapeugah tanyoe nyoe, enteuk awaknyan bingong jih pike. Tapi meunyoe ka ramé ureueng partai lokal keunan u Aceh, apa lom uroe nyoe, partai nyang udeb di Aceh uroe nyoe kan, na partai umat lah peugah. Sedikit banyak, pemahaman untuk mensejahterakan rakyat nyoe dibantu dan disesuaikan dan dijaga sama-sama. Lagèe nyan pandangan lôn. Cina aku peugah bak Mister K. Lanjut, lanjut. Ayah. Enda mantong, ah. Makanya ureueng nyoe harus tabicara ke depan. Memang, di belakang ya. Tak lupa kiban proses kejadian ni. Tapi ureueng nyoe keinginan tanyoe kon lagèe nyan. Keinginan ke depan, setiap ada kepentingan rakyat harus diawasi sama-sama, ada dua haji. Karena betul, partai uroe nyoe yang tujuan, partai-partai lokal uroe nyoe, ingin kesejahteraan rakyat, hana laén dan hana bukan untuk Aceh nyoe makmur ke depan. Karena takalon uroe nyoe lam kantor dewan kon na cit nyang bersuara, sementara suara yang dikeluarkan nyan kon hana nyang dukung. Malah, lagèe bak nyang bisa di-PAW, nyan tapeugah laju. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Laju Abu ka bunoe ka geutinggai-tinggai, ka bunoe ka Abu na peugah haba, ka bunoe ka geutinggai, geutinggai lé Abu. Sebenar jih, kon lôn nak peugah haba sebenar jih, hai, jadi meunyoe sebenar jih, alhamdulillah kan. Memang kalau lôn deungoe dari Teungku MDA kan, dari droeneuh Teungku Adipa, memang jroh. Ilôn nak peugah bacut. Meuseuti ka deuh na. Lôn keuneuk peugah biho meuteuk bak ureueng droeneuh hai dah ka tapeugah-peugah. Mantap ini, ya salah, mantap ini. Nyoe peureulèe watèe tu mantap ini nyoe. Lanjut, lanjut. Ya, jadi meunoe Teungku Zia, sebenar jih ukeue nyoe kon. Tapiléh peumimpin hai tanyoe meuteuk kalian lagèe neupeugah rot parlok jeuet mandum. Jadi tak untuk kali nyoe aci kalon ureueng, takalon ureueng nyang tapeuék nyan kon. Bèk lé nyang gadôh meu'en batèe ya teuh. Oh, tajak u kantô dewan kan, ban meurumpok deungon isi-isi ôn, memang biar pun meu'en keu hiburan, nah, nyang model-model nyan bèk lé. Jadi, keu ka taturi aci piléh nyang beutôi-beutôi meuteuk kon nyang pike. Meuteuk lagèe masalah bah bunoe. Bak peugöt kanun nyan beu ureueng carông. Hana payah carông that dari keunan. Sabab meunyoe hai meu'ah tapeugah, meunyoe parlok, meunyoe parti Aceh, sabab jih enteuk. Kiban droe meuteuk parti Teungku Zia na peumimpin, na nyang sah, na. Cuman ureueng nyang beutôi-beutôi ureueng mantong tanak peuék, bèk lé ureueng nyang ka beureuko nyang meukeusut tanak peugah, meuteuk nyang beuna seumike lah nyang ta-eu ukeue nyoe. Oh, nyang beureuko meuteuk na seumike, nyang ureueng nyan tapeuteutap laju inan, tapiléh lom. Tapi meunyoe ureueng-ureueng lagèe lôn peugah bunoe kon boh di daerah ataupun inan banda, bèk enteuk ban tajak tanyoe sigoe-goe ta-eu peue piasan gadôh meu'en batèe. Ya, model-model nyan bèk lé tapiléh. Meunyoe mantong tapiléh model-model nyan, nyan hana mungken maju. Lagèe Teungku Adipa beukeurah beuna ileumèe, oh, ta-eu si awak intelek-intelek nyang meu'en batèe nan pun na ileumèe Teungku Adipa. Jadi, meunoe tanak peugah, peureulèe ileumèe, kan? Maksud Bang Adipa meunoe, Abu, maksud Bang Adipa, tanyoe pih berbicara sesuai dengan kapasitas droe. Karena jih dibutuhkan indikator ketika takheun carông. Toh indikator carông. Hai ka beutôi. Beutôi tanyong bak droe. Nyang keu indikator ureueng carông kiban. Hai, jangan tabincang, maksud jih lam haba jih meunan tapeugah maksud jih nyang jujur lé nyang peunteng that, kan? Nyang lagèe tapeugah bunoe. Carông pun awak pernah sa, Abu. Maha sih, awak pernah sa carông. Awak tanyoe peuleubeh carông. Ha. Nyoe. Ini untuk tapi carông indikator kiban. Ka beutôi, beutôi. Hai ileumèe peuke paham peureulèe nyang tanak peugah. Bèk ureueng carông oh trok keunan gadôh meu'en batèe. Nyang tanak peugah. Carông beutôi Teungku Zia. Carông beutôi, ka beutôi. Tapi tanyoe beuna 60% nyan kan bangai-bangai carông meunyoe kana 60% di nan. Nyan harus neupeugah bacut carông ku. Ha. Carông nyoe kon le. Carông seumeungeut beucarông. Hai beucarông. Hai ka beutôi beucarông kon. Hai lôn ka hana lôn peugah peureulèe ureueng carông. Beucarông beujeuet. Bèk carông that dipeungeut rakyat. Nyoe nyang ngeut-ngeut sangen jeuneuh. Nyan carông seumeungeut nan jih. Nyan carông seumeungeut. Hai ka beutôi nyang keu. Ah, nyan carông seumeungeut. Tapi carông rakyat. Carông jih harus ateueh kepentingan rakyat. Nyan beutôi. Meu'ah, deungoe lôn peugah, ilôn 20 thôn ka lôn peulitik lheueh prang kan ka lôn peulitik habéh kutu'oh. Lôn ék caleg dua goe, nyoe hana lôn ék lé. 20 thôn lôn peulitik, lôn ék caleg dua goe. Lé nyan yak mé penerangan Aceh Merdeka, yak mé penerangan yak ba MoU Helsinki ngon Teungku Liah Bada aneuk nyan. 20 thôn ka lôn peulitik. Umu ilôn ka 53, 7 sa lahé. Meunyan lôn nak peugah bak droeneuh. Ya, meunan. Oke. Tupoksi droeneuh sebagai anggota dewan ketika hana pane poksi nyoe, poksi jih nyang maksud lôn peugah lé lôn kon. Carông teuma trok keunan dipeungeut rakyat. Preh lé, preh lé. Neudeungoe lé Adipa, oh, droeneuh peugah haba hana goe teuseubut. Deungoe, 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 deungoe. Bi limé tiga, engkau ada hat. Jadi, meunoe tanak peugah carông peunteng. Peunteng, jadi, ya, nyang lôn peugah keunan lagèe ureueng kheun, taboh keuchik lam gampông bèk carông that. Nyang meunyoe carông that, jipeungeut ureueng gampông. Nyang bangai-bangai sangen jeuet, nyang peunteng tanyoe beuleu teuh inan. Meunyoe le teuh nyan, ka le ureueng carông ngon ureueng le. Nyang meunan tanak peugah. Boh lanjut laju lé, lôn deungoe lom pak ngon Teungku Adhar nyoe hana peue. Ya, siap. Salim, oh, na Teungku Adhar ko. Siap, siap, siap. Gurèe, ilôn gurèe na sajan sabe, gurèe. Ya, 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 ya. Oke, lanjut, lanjut. Terima kasih. Oke, silakan ditanggapi, lanjut Bapak Dipa, ditanggapi Bapak Dipa. Silakan, Bang Dipa. Karena nyang geupeugah nyang lôn rasa ilôn Abu Ibrahim nyan kureueng muphom peue nyang lôn peugah unoe. Penangkapan gobnyan kureueng tepat menurut lôn, kan? Dan bebas nyang beukritik hana meudaleh. Maka jih lôn peugah ilôn, dan memang ka lheueh neuék caleg ka nyan, meunyoe hana neuteupeue tupoksi droeneuh, peue tugaih droeneuh sibagai caleg, nyang teujadi nyang keu lagèe nyan. Ketika neutipèk baliho, neubeujanji jeuet neupeusejahterakan rakyat, jeuet meunoe jeuet meudeh, nyan sesuatu nyang hana mungken, karena memang droeneuh kon pemegang anggaran, droeneuh ureueng atô anggaran. Ketika memang jeuet neuatô anggaran nyan demi keumasyarakat, rakyat, nyang keuh inan nyang timbul kesejahteraan-kesejahteraan untuk rakyat, kon tajok eungkôt keu ureueng. Jinoe kan nyang lé anggota dewan nyan dimeujanji, nyoe meunyoe meunang lôn, lôn peugöt lueng, lôn bi nyoe keu droeneuh. Nyan sesuatu nyang salah seubeuna jih. Nyan paleng jeuet dilakukan melalui pokok droe jih. Tetapi peue regulasi-regulasi pemerintah nyang dipeugöt kanun lewat nyan? Lagèe lôn peugah bunoe, meuseu ketika memang ipeugöt kanun Aceh, pendidikan di Aceh harus gratis. Nyan dipeugöt kanun sehingga undang-undang jih mengikat, mengikat kemudian dijalankan oleh pemerintah. Nyan baru demi kesejahteraan rakyat. Jadi, pada pembuatan undang-undang nyan mantong harus memang ureueng-ureueng nyang berpikiran untuk, apa, nyang na pikiran untuk rakyat, untuk kiban mensejahterakan rakyat, kemudian diikat oleh undang-undang nyan sendiri. Meunan cit dalam pengaturan anggaran, pengawasan dan lain sebagainya. Anggaran sebagai contoh. Maka jih taeu dewan-dewan beugeutanyoe nyang meuliha bak anggaran nyang cuma membahas masalah anggaran nyang remeh-temeh, kèe padub, kah padub. Nah, sehingga ijoklah anggaran-anggaran nyan karena hana itu'oh plot, ijoklah anggaran kepada lembaga-lembaga parsial lagèe nyang neupeugah. Padahai awaknyan mesti jih harus diatur anggaran. Nyoe taanggarkan thon nyoe keu aneuk yatim 100 miliar. Nyan nyang harus diperjuangkan dan harus diikat dengan kanun atau dengan perda-perda jih. Meunyoe hana lagèe nyan, ya sabe-sabe ka keuh jok keu rakyat mantong. Meuseu na kasus bu banjir lagèe jinoe, ikat banjir, jok keu banjir. Padahai meunyoe dipeugah meuseu lagèe penanganan banjir nyoe, dipeugah saboh kanun kiban cara untuk menyelesaikan permasalahan banjir secara komprehensif dari hulu sampai hilir. Meunyoe jinoe jak anggota dewan jak jok mi, jak jok Supermi, nyan hana selesai masalah sampai ribuan tahun. Ha, meunyoe hana dipeugöt saboh aturan nyang mengikat pemerintah harus taselesaikan nyoe banjir nyoe, dipeugöt dalam saboh undang-undang banjir nyoe dari hulu sampai hilir nyan harus selesai. Meunyoe han jeuet dipeugöt kiban perencanaan jih, taundang ureueng luwa, taundang ahli-ahli, sehingga setiap anggaran, setiap tahun anggaran terplot inan, sehingga permasalahan banjir ini selesai. Meunyoe jinoe kan kon, DPR jak mè Supermi, pemerintah jak mè breueh siarè sapo. Jamban maksud nyang lôn utarakan, ya, fungsi DPR ya inan. Kon DPR jak jok, dak dum ék le jok nyan hana selesai permasalahan-permasalahan yang dihadapi oleh rakyat. Tetapi ketika memang perintah kanun, nyan selesai. Ka taplot, anggaran nyoe kuplot untuk ureueng miskin, kuplot untuk mahasiswa. Ka selesai, ya. Tapi meunyoe jak jok lé anggota dewan nyoe, nyoe peukula padub-padub droe dengan biaya, hana selesai. Bang Adifa. Meunan, Bang. Terima kasih.